Сенсей, бехк ма билла, жимма тӀаьхьа вуьсу со. Кхин тӀаьхьа ма висалахь. Вуьсур вац со. Хьо хьавеанче тренировка дӀайолор ю вайшимма. Ну, тренировка дӀайолале, разминка йийр ю вайшимма. Всё. Кийча вуй хьо? Кийча ву. ДӀахӀотта. Всё. ХӀинца тренировка дӀайолор ю вайшимма. Тренер. ХӀо вай? Тренировка дӀайолале цхьа хӀума хатта мега аса. Хаттал. И мекхаш иштта дегӀе хӀунда леладо? Цхьана дийнахь Ӏедал тӀаьхьа даьллера суна. Мекхаш дац аьлла чу ваьллера. Цул тӀаьхьа кхин и мекхаш дӀадеха дац ас. ХӀа, и ду, и дуй? И ду. Суна хӀун моьттура хаьий, тренер? Хьан учитель цхьаммо вен а вийна, цунна отомстить даллалц дӀадохур ма дац аса мекхаш аьлла чӀагӀвийна, ахь дегӀе лелош ду ма моьттура суна. Вот и ду-кх. А, и ду, дуй? И ду, и ю-кх истори. А, всё, кхетта, тренер. Ахь тренировка дӀайолае вайшимма? Давай. Хьажалахь, тахана вайшимма хьуна шалинский обманкаш Ӏамор ю. Хьо кийча вуй? Кийча ву, тренер. Хьажалахь. ДӀахӀоттал стойки. Аха. Хьуьлла хьажа! Кхунах первый шалинский обманка олу. Запоминай, всё. Хьажал и я. Хьуьлла хьажа! Им дита хьуьлла хьажа! Кхунах двойной шалинский дабл обманка олу. Ага. Кхеттий, запоминай, сиха хьалаца. Ага. ХӀинца вайшимма хьуна инзаре опасный буй Ӏамор бу. Всё. Кийча вуй хьо? Кийча ву. ДӀахӀоттал стойки. Иштта куьг хьалоций. ХӀара буй бай а? Иштта буй оккха хьаласбо, хьа бер, тас тӀе тӀе. Всё, кхетта, тренер. Запомнить дини я? Дина. Запоминай. Ага. А, супер дело. Тренер, хӀун ду? Полный, тренер. ЦӀа ма тешалахь цхьанна дех. Запоминай. Запомнить, да, тренер. Сразу хьалаца. Хьажалахь, кхидӀа йолу приёмаш гойтур ю ас хьуна. Тренер, цхьа хӀума хатта мега аса. Ой, хьан хаттал? ХӀинца ахь суна гайтина йолу приёмаш яц? Ю. Царна юкъе муьлха приём йича бакъ ду Ахмат клуб юкъера боец дуьхьал ваьлча? Хьажалахь. Вайшимма Ӏаминчарах цхьа а использовать ма елахь царна. Слабый ю уьш? Слабый ю, цигахь я езарг хӀун ю, хьажалахь. Запоминай сразу. Ага. Иштта стойки дӀахӀутту йо. ХӀа. Иштта гола хьалаайо я. ХӀа, всё, кхетта, колен то еза. Ца еза колен то. Иштта дӀахӀутту йо. ХӀа. ХӀара хӀума дой, иштта и таӀа йо. Ай, хӀун приём ю, сенсей? Запоминай, кхунах соскок олу. Соскок. Стиль соскок. Шен хеннин соскок юй, и дика хӀума ю. А, запомнить дини я? Запомнить дина, сенсей. КхидӀа йогӀуьйтур ю вайшимма. Сенсей. Ой. Цхьа хӀума ала мегий? Мега. ХӀинца разный кунг-фу учителаш бац? Бу. Церан разный стилаш хуьлу-кх, цхьаволчун стиль кобра, стиль хӀун динарг, дыхание космоса, разный ю-кх уьш? Ю. А, хьан хӀун стиль ю хьан любимый? Сан стиль дракона ю, дракон хуьлу соьх. Хуьлу бу? Хуьлу де. Продемонстрировать дийр дарий? Цхьанна дега ма ала, ас хьайна и дракон гайтина аьлла. Эр дац хьо. И етта йолло и дракон, кху чуьра дӀагӀур ву. А, всё. Дика дуй? Кхетта. Хьажал. ДӀахила со жима. ДӀахила юххера. Тренер! Тренер, хезий хьуна? Хезна? Муха ву? Дика ву. Хьан еара дракон? Ца еара. Цхьанна яхана хир ю иза. Хир ю. Кхана юха вон. Ас хьан ялор ю. Всё, кхетта, тренер. Ван ву. Точно дика ву йо? Дика ву, дика ву. Давай. Ӏа дика йо.